La reine Poku, le grand sacrifice. Bienvenue dans un nouveau voyage à travers les contes du monde. Aujourd'hui, notre histoire nous emmène au cœur de l'Afrique, sur la terre chaude et lumineuse de la Côte d'Ivoire. Là où les vents parlent, où les rivières chantent et où les légendes traversent les âges comme des feux qui ne s'éteignent jamais. C'est ici, entre les arbres géants et les plaines dorées, qu'est née une femme dont le nom résonne encore dans la mémoire des peuples, la reine Poku. Une reine au cœur immense, à la sagesse profonde, et dont le courage allait changer le destin d'une nation entière. Il y a fort longtemps, le soleil d'Afrique baignait le royaume Ashanti d'une lumière d'or. Dans ce royaume prospère, les enfants couraient dans les champs, les femmes tissaient les pagnes, les hommes chassaient sous les grands baobabs. Et au centre du royaume, dans un palais orné d'or et de perles, régnait la reine Imbla Poku. Sa peau était sombre et lumineuse comme la terre après la pluie. Ses yeux dorés reflétaient la sagesse des ancêtres. Ses longs cheveux tressés étaient parsemés de perles d'or, et sa robe rouge et or brillait comme un lever de soleil. Sous son règne, la paix régnait. Les tambours chantaient la joie, les rires d'enfants emplissaient les villages, et le peuple disait « Notre reine est juste, notre reine est bonne ». Mais ce que Poku chérissait le plus, c'était son fils. Un petit prince au regard doux, aux cheveux noirs comme la nuit et à la peau brune comme le cacao. Elle l'appelait tendrement « mon étoile du matin ». Chaque soir, elle le berçait en lui contant les récits des anciens, les légendes des dieux de la forêt et les chants des rivières. Et l'enfant, blotti contre elle, lui promettait « Mère, un jour, je serai un grand roi, comme toi ». Poku souriait et déposait un baiser sur son front. Mais un matin, alors que le soleil n'était qu'une lueur à l'horizon, les tambours de la guerre résonnèrent. Les ennemis, avides de pouvoir, marchaient sur le royaume. Des colonnes de fumée montaient dans le ciel. Les cris, les pleurs, les flammes dévoraient les maisons. Poku rassembla son peuple dans la cour du palais. Sa voix, calme mais ferme, s'éleva au-dessus du chaos. « Mes enfants, mes frères, mes sœurs, il est temps de partir. Nous ne pouvons sauver nos murs, mais nous pouvons sauver nos vies. » Et ainsi, la grande marche commença. Des centaines d'hommes, de femmes, d'enfants, de vieillards suivirent leur reine à travers la savane brûlante. Poku marchait en tête, son fils sur le dos, son regard fixé vers l'horizon. Le jour, ils affrontaient la chaleur, la poussière, la faim. La nuit, ils s'abritaient sous les étoiles, écoutant les hyènes au loin et priant les ancêtres de les protéger. Les jours devinrent des semaines. Mais un soir, alors que le vent portait l'odeur de la pluie, ils arrivèrent au bord d'un fleuve immense. Devant eux s'étendait une mer de boue et d'écume. Le fleuve grondait comme un animal furieux. Ses vagues montaient et retombaient dans un fracas assourdissant. Aucun tronc d'arbre, aucune pirogue ne pouvait les porter. Et derrière eux, les tambours ennemis se rapprochaient. Le peuple, épuisé, tomba à genoux. Les enfants pleuraient, les mères priaient. Poku resta debout, droite, fière, le vent soulevant les pans de sa robe rouge et or. Elle leva les yeux vers le ciel. « Ô ancêtres, murmura-t-elle, vous qui veillez sur nous, aidez votre peuple. » Les prêtres, qui l'accompagnaient, s'approchèrent, les yeux emplis d'effroi. L'un d'eux dit d'une voix tremblante « Reine, les esprits ont parlé. Le fleuve ne s'ouvrira que si nous offrons ce que nous avons de plus précieux. » Ces mots tombèrent comme la foudre. Le peuple retint son souffle, et Poku, lentement, baissa les yeux vers son fils. L'enfant la regardait sans comprendre. Ses grands yeux pleins de confiance brillaient d'innocence. Le cœur de la reine se serra. Elle sentit le monde s'effondrer autour d'elle. Mais dans le tumulte de son âme, une seule pensée résonna. « Si je ne le fais pas, mon peuple mourra. Si je le fais, il vivra. » Elle ferma les yeux et une larme coula le long de sa joue. Puis, d'une voix brisée mais digne, elle murmura « Que le fleuve prenne ce que j'ai de plus cher. » Un cri de désespoir traversa la foule. Les femmes sanglotaient, les hommes baissaient la tête. Poku s'agenouilla au bord de l'eau, tenant son fils contre son cœur.
Le vent soufflait fort, comme s'il voulait la retenir. Mais elle savait qu'il n'y avait pas d'autre chemin. Dans un dernier souffle, elle murmura « Pardonne-moi, mon enfant ». Puis, les larmes aux yeux, elle déposa doucement le petit corps dans les flots. Soudain, le fleuve s'agita violemment. Les vagues se dressèrent, la terre trembla. Puis, lentement, comme par miracle, les eaux se séparèrent, traçant un passage lumineux au milieu du courant. Un silence sacré tomba sur la vallée. Poku, le regard vidé, se releva et fit signe à son peuple. « Traversez !» dit-elle simplement. Alors, un à un, les hommes, les femmes, les enfants passèrent le fleuve sur ce chemin d'eau. Leurs visages baignaient de larmes et de lumière. Et quand le dernier eut posé le pied sur l'autre rive, le fleuve se referma dans un grondement immense. Poku, elle, resta un moment immobile. Le vent souffla sur son visage, et dans le murmure de l'eau, elle crut entendre la voix de son fils lui dire « Maman, tu as tenu ta promesse ». Le peuple, à genoux, l'entoura en silence. Une vieille femme s'approcha et murmura « Reine, que devons-nous dire de ce jour ?» Et Poku répondit d'une voix à peine audible « Baouli, l'enfant est mort ». De ces mots naquit le nom du peuple baoulé, un peuple qui, encore aujourd'hui, porte la mémoire de ce sacrifice. Les années passèrent. Poku guida son peuple avec sagesse. Ils bâtirent un nouveau royaume, fondèrent des villages, cultivèrent la terre. Mais chaque soir, quand le soleil s'endormait derrière la savane, la reine se rendait seule au bord du fleuve. Là, elle écoutait le bruit de l'eau et parfois, le vent lui apportait un rire d'enfant. Alors elle souriait doucement, les larmes aux yeux. Et c'est ainsi que la légende de la reine Poku traversa les siècles. Une reine qui donna tout par amour. Une mère qui fit du sacrifice la naissance d'un peuple. Morale. Le vrai amour, c'est celui qui place la vie des autres avant la sienne. Et le vrai courage, c'est d'agir, même quand son cœur se brise.